School dunang dati pu alun kan arjan Kheroni Adersia LP School along mohor kinep pensi bangso album kaselam kang tonpon bangso alun kan arjan kaselam pon along kengkam kimi film production Kheroni lapen WKAP TA atum chelangsi bangso alun kan arjan misen pen kasonsi patang pon longlo bangso lon jir ketok ateot kipi lake than bangmate WKAP TA amaipu Chandra Singh Dera alun kilun atum laki rahing hipi serjiline teron pi lapen smriti kropi atum pensi lun pon lun along asamis lapen karbi alam pensi lun pon kithip ketheng utpal phukon pensi pi pon lo kidamtang ja khongachi kloni phai thongke bani jengkha irrigation IB along school dunang da tipu alun jir lapen alun kan arjan kaselam ke pangcheng ji aphan tirsem hang ponsi patumi pai ni phai ner kebani Kheroni Adrasia LP School along mohor kinep pensi pajut ponlo Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong adang pi arlo atokano thoi inglong aw somar atum school kidun chihung muchoji menni pumatha ponsi bangso alun jirpen alun kan arjan semar pon luputa Chandra Singh Dera pen thanpon lapen bangso alun kan arjan laki mo kengkam kimi film production pa YouTube channel along si longponji puta thanpon nilitum latung so video album pan kamera ke shot pangcheng apen muhrot apen ke karbila me tirsen ke han tulo among so tirsen ke han siri tum shooting bongno arjan ne bongla si pini bang jutsi arni bang si that Kheroni Adrasia LP School hemong se tum abang so kamera shot chikanla asi ning the bangso video album में Karbi Anglong Primary Teacher Association atum patar pi betul pi pon video album kariduna ABC kuah video album bang katok kabe Karbi Anglong arlo atok anu gitu Charlie Sumar tum bang ke bangso video theglong long pen bangso langkan lan theglong pen aniram pensi aning pung pensi ba aning ini bangso kacali akromamu bang ke Ting Thurpong Poposi, Nidum Chini, Nilitum Karbi Anglong Primary Teacher Association, West Kaptapen, Patir Pi Ponsi, Kengkam Kini Film Production, Pula Bangso, a production pen Nilitum, Usomardum, Karbi Anglong Alo School Duan, a Tok Anu Gedo School Duan, also Marapan Kacharlia, Kromamu, a Pating Thurponji Pan, Nilitum, School Dunang Dada Tipu, a video album. Cubi dangtang tai thongke bani si nitum atirsem en lo video shot lo en lo asi pini bangke da Kheroni Adrasia LP School boy school ong se dum labang so video album ki jutsi en si nitum bangke editing fansi kengkam chior ko Kheroni pen mohanteron Karbi Anglong live